Prezidente Funsaun GAENS Leung Chun-Yang relata progresu servisu projetu kontrolu moras dengue ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, segunda-feira, loron 22 fulan Jullu tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Prezidente Funsaun GAENS Leung Chun-Yang hateten, iha sorumutu ne'e sira aprezenta progresu servisu projetu kontrolu moras dengue ne'ebé hala'o durante fulan 8 nia laran, no dengue sai maka'as liután iha tinan kotuk. Maibé tuir observasaun husi Funsaun GAENS nian katak tama iha fulan Maiu no Juñu tinan ne'e, kazu dengue sira-ne'e hahú menus ona, no projetu kontrolu moras dengue ne'e sei hala'o durante tinan 2, no ba futuru sei kontinua. No Funsaun GAENS fó tulun ba Governu Timor-Leste durante ne'e hanesan lampu oho susuk nian, moskiteiru, inklui rapid test no dengue nian. Prezidente Fundasaun GAENS ne'e mós aprezenta hato'o uitoan kona-ba saida maka Fundasaun GAENS hala'o iha fulan 7 no fulan 8 kotuk liubá. Projetu ne'ebé maka Fundasaun GAENS hala'o maka kontrolu ba moras, kazu ne'ebé maka durante ne'e hetan, nia sa'e dobru, entaun nia maka'as liu wainhira iha tinan kotuk. Husi buat sira maka Fundasaun GAENS halo maka fó doasaun ba Governu Timor-Leste, liuhusi entrega sasán sira hanesan lampu ne'ebé mak oho susuk, no mós iha rede moskiteiru, no mós sira iha rapid test, atu test antes, rapid test ba dengue nian. Iha fulan Maiu no Juñu, haree katak dehan kazu sira-ne'e menus duni. Projetu ida-ne'e ba projetu tinan 2 nian, maibé ba futuru sei kontinua nafatin. Saida maka Fundasaun GAENS nia haree katak populasaun sira hotu, sira haree liu ba, sira hakarak liu atu hetan tratamentu saúde iha provínsia, área rurál sira. Atu liuhusi ajuda sira ne'ebé iha, maka atu hamenus movimentu populasaun sira hotu atu tun mai Dili, atu hetan, atu simu de'it tratamentu saúde. Entaun, duké bá fali iha ospitál lokál iha Dili, entaun liuhusi ajuda sira-ne'e bele ajuda ona populasaun sira hotu bele hetan tratamentu. Foundation entrega ona, halo doasaun ona 17.000 ekipamentu sira ba kombate dengue nian. Pasiente sira ne'ebé mak vizita sentru saúde sira iha área rurál husi provínsia sira, sira tenke ho liuhusi materiál sira-ne'e atu deteta lalais, saida maka, deteta lalais ou antes kona-ba moras dengue nian. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.